Seus in Foghesu, in su 'iginau de Santu Serbestianu. Ddi nant gaici poita innoi nci agataus sa crèsia fraigada in onore 'e custu santu. A su chi nant is istudiosus est stètia fraigada in unu arratu chi andat de su de dexi a su de doxi sèculus. Teniat in is tempus de tandu duas navadas, sa de tres, sa chi est a manu manca chi seis cara a s'altari, dd'ant fraigada bia su de dexeseti sèculus. In custa arrata etotu ant fraigau su campanili. Bellas e de interessu mannu funt is pinturas bizantinas chi in calencunu tretu bessint a piju. Is ùrtimas missas ddas ant celebradas in is annus binti de su Noixentu. Sa crèsia si nd'est acabada 'e sciusciai in is annus sessanta. In su norantases sa Pro Loco de Foghesu at torrau a umperai sa crèsia po unu cuncertu de su violinista foghesinu Alissiu Murgia. De pagu sa crèsia est stètia asseliada torrendudedda a fàiri sa crobetura in linna e sa teulada.